Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on, pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng lelengna di ibana. Ai ndang na disuru Debata Anakna i tu portibi on asa uhumonna, naeng paluaonna portibi on tahe umbahen na disuru. Ini janjiku, segenap hidupku untukmu. Kau mengatur jalan hidupku, ku milikmu selamanya. Yesus, aku percaya. Yesus, aku milikmu. Ku hidup karenamu dan hanya untukmu selamanya. Laho pamasukhon dainang on rumarumana, jabu na so pinungkana on. Tulang, tongtong do hami mangido tu tangiangmuna, asa hipashipas hami na ditinggalhon dainang on. Suang songon i dope angka beremuna, pomparan ni dainang on, na ro sian tano parserahan laho mangahi bangke ni dainang on, asa hipas sahat tu bagas on. Jadi hupasahat hami ma, Tulang, acara on tu hamu. Musik. Sadia, Inang, nangkin? 353, Amang. 353. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu, asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Martangiang hita. Sai pinuji pinasangap ma Ho ale Jahowa, parasi roha na sumurung. Marhite Jesus Kristus, Raja ni nagori na paluahon hami. O Tuhan, pungu rohami nuaeng na marhulahula boru di na mangkaringangi bangke ni namborunami on, Ompu Sasi on. Di na naeng maracara hami ale Tuhan, i ma di naeng paompohon hami tu rumarumana na so pinungka ni tanganna i. Di saluhutna ale Tuhan, di angka tangiang dohot hata pangidoannami annon, di dalan ni pangidoannami ma i tu adopanmi. Dung hupaompohon hami tu rumarumana i, di pudianna pasupasuononmu tu angka pomparanna. Asa mompo angka parsaulian, mompo parhorasan, mompo disi angka na mangkorhon las ni roha marhite ragam ni angka pasupasu i. Antong, o Tuhannami jala Debatanami, manang na pigapiga hami annon mandokkon hata na uli, dalan ni partangiangannami mangido tu Tuhanta pardenggan basa i. Sai Ho ma ale Tuhan na mandongani hami jala na mamparsarai hami bisuk na sian Ho i. Molo di na borhat, molo di na di dalan, Ho ma ale Tuhan na patulushon. Sahat ma hahipason, gok las ni roha di na laho mangeahi mamereng bangke ni natuatuana, i ma namborunami Ompu Sasi on. Manang na songon dia pe ale Tuhan, disangkapi keluarga besar, hombar ma tu adat sihabatahon i. Di partuatna, Ho ma tongtong ale Tuhan na mangaturhon jala na mamasumasu, asa Ho na maniroi na tampul tangan sian na mamungka sahat tu na parutuphon. Manang andigan pe ale Tuhan, di na naeng pataruhonnami tu inganan parsatongkinan i, Ho ma na mamasumasu, na mangalehon gogo dohot tiur ni roha dohot horas pingkiran, lumobi ma di keluarga besar pomparan ni namborunami on, na tongtong pasupasuon, asa tongtong marsiholas songon suhat di robean, marsiaminaminan songon lampak ni gaok. Saluhutna na rade di adopanmi, sai pasingkop ma i ala pardenggan basa jala parasi roha na sumurung. Antong sesa saluhutna Tuhan dosa hurangnnami, asa tung tama jala talup hami gabe habaoran ni pasupasu. Mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho marpangidoan. Asi roham Tuhan. Amin. Jadi, parjolo tapuji Tuhanta pardenggan basa i. Siala sude denggan ni basana, boi hita manghahipason, paruparu, ima bangke ni namborunami na saur matua Ompu Sasio. Jala laos di tingki on, dilehon hamu ma tingki tu hami hulahulamuna. Di na laho paompohon namborunami na sarimatua on tu inganan, tu harumaen na so pinungka di dalan. Antong na songon i ma di hamuna keluarga besar, mangido hami tu hamuna asa tongtong tiur rohamu jala torang angka pingkiranmuna. Songon dia na sinangkapanmu, hombar ma i tu namborunami on. Martangiang hamu, pangido hamu tu Tuhanta pardenggan basa i, asa Debata na patudushon mangasahon asi dohot holong ni rohana. Di na laho maniopi namborunami na saur matua on, asa gumanjang na tongtong umurna laho maniroi-niroi hamu. Mardomu sada panganan do hita, sada panginuman, marhite huria ni Tuhanta i. Boi do binoto songon dia hinarade ni rohamuna laho mamboan namborunami on tu paribangan, ndang mansai di hamu, ndang dihalak hamu songon dia angka na hombar tusi, ndang pola dipingkiri hamu, selalu asa gumanjang tu nian umur ni natuatuanami on laho maniroi-niroi hami angka pomparan. Marsirang ma hita sian partangiangan i sian namborunami na saur matua on. I do laho umbahen tintin hami dison jongjong hulahulamuna di na laho paompohon tu harumaen, asa martangiang hami tu Tuhanta pardenggan basa i. Di ari na mangihut, dung singkop hupaompohon hami tu harumaen na so pinungka di tanganna, dung singkop annon angka ulaon saur matua na hombar di sihaholongonta diulahon hamu. Basa ma Jahowa di angka ragam ni pasupasu i, taruhi ma hamuna ditumpak Tuhanta pardenggan basa i marhite tangiangnami dohot tangiang ni na torop di angka ari marsogot. Antong basa ma Jahowa, sai Debata ma na manuturi hamu marhite Tondi na Parbadia i, asa tung gabe singkop marujung di bagasan dame dohot gok las ni roha, songon dia pe na sinangkapanmuna di partuat ni namborunami on. Songon i ma ra sidohononnami tu hamuna saluhutna keluarga besar, nang angka pangaranto pe di naung borhat dohot na di tonga dalan, Debata ma na patolhashon di bagasan hahipason dohot gok las ni roha na sian Tuhanta i. Songon i ma sidohononnami, songon umpasa solu tu hamuna keluarga besar. Mauliate, ditambai roha ma. Di hamu saluhutna keluarga besar ni ibotongku Ompu Sio boru on. Lumobi ma di angka pomparan, anak, parumaen, hela, boru, nang angka hahaanggi ni ibotongkon dohot edana. Tung luhut ma hamu tahe saluhut na huhaholongi hami. Andorang so hupaganjang manang hulanjuthon hami acara on, tangkas songon naung binerengmu, dison hami tampak saluhut hulahulamuna, tulangmuna marga Sitorus dohot angka nantulangmuna. Ro mandapothon pangke ni ibotongkon, i ma paboa ndang holan hamu na marbot ni roha di parborhat ni ibotongkon. Alani andorang so hupasahat hami ibotongkon, Manang so hupasingkop hami tu ruma-rumana. Parjolo ma hupasahat hami bahwasana na dohot do hami turut berdukacita di parborhat ni itongku na burju on, Ompu Sihoboru on. Alani Tuhan ma na mangapuli hamu saluhutna. Andorang so talanjuthon di hamu saluhutna keluarga besar ni ibotongku on, berengku baoa, berengku boruboru, dohot hahaanggi nang angka eda ni ibotongku on. Ra molo taringoti, tarsingot di hamatean, tarsingot di hamatean i, jumolo hita mabiar. Tor sipata, tor olo jantungta alonta. Alai anggo ibotongku on, tangkas do ra di hamu saluhutna keluarga besar, mahat do tanganmuna paturehon ibotongku on andorang di ngoluna. Alai didok marhite hata ni Tuhanta, ndang dalanmu dalanku, ndang sangkapmu sangkapku. Nuaeng tulus sangkap na uli, sangkap ni Tuhan tu ibotongku on. Alani parjolo sosohononku tu hamuna, ala halak Kristen do hita. Ingkon tongtong togu hita martangiang tu Tuhan. Saluhut angka rencana dohot angka na naeng siulaon marhite di naung marujung ibotongku on, ingkon tangkas pasahatonmuna tu Tuhan nasa ngolumuna. Jala marpanghirimon do hita, paboa na halak Kristen hita. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta di hamu saluhutna, pomparan ni ibotongku on nang sisada hasuhuton. Dung dapot arina, tingkina dung tapasingkop ibotongku on tu inganan paradianan parsatongkinan i, disahaphon Tuhanta angka pasupasu na marragam i, pasupasu na uli na denggan, angka na ringkot di tongatonga ni parngoluonta, disahaphon Tuhanta i di hamuna. Anggiat ma di angka pomparan ni ibotongku on, imbur magodang angka dakdanak, diparmisuhi Tuhan angka na marsikola. Tuhan mangalehon rongkap ni tondi di angka naung tingkina marhasohotan. Jala tangkas rongkap na masipaolooloan, rongkap na gabe tu angka tingki na mangihut. Jala di hamu saluhutna keluarga besar di angka naung marhasohotan, di angka natuatua ni angka pahompu i, sai dipargogoi Tuhan di bagasan hahipason, dilehon jamot tiur angka parsarian tu hamu tu angka tingki na mangihut. I ma jo patujolo ni hata sian hami. Nuaeng pe di naung tangkas dipasahat hamu dison rumaruma ni ibotongku on na so pinungka ni ibotongku on, asa ulaon hami, ulaon nami, hupasahat hami ma ibotongku on, asa hupompohon hami ma ibotongku on tu rumarumana, tu na so pinungka ni tanganna on, asa mompo ma di hamu angka na uli na denggan, pasupasu ni Tuhanta. Anggiat ma hamu luhutna tu angka tingki na mangihut siganjang umur, dipasupasu Tuhan. Songon i ma jo patujolo ni hata nami. Mauliate. I ma tutu, Tulang. Tajalo ma, halak i ma mangajar, tajalo. Bantal ndang dohot, bantal i ndang dohot, ya. Balanda, sian ginjang ho. Satu, dua, tiga. Oke. Jadi, hamu ma manambung antong sian si Munte on. Hamu ma, iya. Margeser ma mule. Iya. Hamu kaluar sini. Boleh, tiop, tiop. Nangkok ho. Ya, ya. Oke. Pelan da, pelan. Oke, pelan. Ya, satu. Wah. Oke. Hamu do tong angka raja nami mamereng. I do, pareso hamu ma tong. Satu, dua. Jalo, jalo sian i, jalo, iya. Pas. Dao dope, dao dope. Oke. Mauliate ma tulang di haroromu nang di pasingkop hamu dainang on tu rumarumana, i ma na so pinungka undangan on. Dohot di angka hata, di angka poda di tangiangmuna. Raja nami, diparsalai Debata ma hamu na pasahathon hata tangiang tu hami angka pargellengonmuna. Asa mompo ma tutu na uli. Mompo di hami dos ni roha. Mompo angka sijalo ni tangan. Raja nami, pos roha nami dohot angka nantulang di tangiangmuna. Boan hamu hami di tangiangmu, tarlumobi na so singkop dope sahat sude pomparan ni dainang on sian tano parserahan i. Raja nami, di pos ni roha nami di tangiangmuna, di angka hata tangiang dohot hata pasupasu, tangi ma antong Amanta na martua Debata. Asa ampe ma i di parsabuan nami, tuat di abara nami, abing di abian nami. Raja nami, di tangiangmuna ala berlanjut dope angka ulaon, tongtong tangiangkon hamu. I ma di adat saur matua ni dainang on. Tongtong pos roha nami di paniroianmuna di hami dohot angka di tangiangmuna. Molo pe tung songon i hata na uli na pinasahatmu tu hami, rap ma hami sude sasuhuton na manjalo i, disahaphon Debata ma sude angka tangiangmuna. Raja nami, di angka poda na pinasahatmuna, sai unang ma tutu mose, sai unang ma tutu muba. Antong songon angka hata ni pangampuon ma dohonon nami. Turtu ninna anduur, tiotio ninna lote. Hata na uli, hata na denggan dohot hata pangidoan, sai unang ma muba, sai unang ma mose. 127. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Gok di Ho nama diringku ro di nasa langkangki. Gok di Ho nama diringku ro di nasa langkangki. Tangkup ahu Jesus Tuhanku, tiop ahu mansai gomos. Tangkup ahu Jesus Tuhanku, tiop ahu mansai gomos. Asa unang rusur pathu sian dalan na tingkos. Asa unang rusur pathu sian dalan na tingkos. Yang diajarhon ni Tuhanta i, ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on mangan ulos siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mangaramoti hita olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Jadi hulala, ala nga siap angka boru nami, langsung ke bahut dulu ma. Mauliate, Amang Boru. Nang pola. Tiga ke lima. Jadi boru nami. Batu tu, kejang tu ate. Hai, lihat ke sana. Songon i ma di hamu saluhutna, ianakhon nami, boru nami, parumaen nami, hela nami, pahompu nami, pinompar ni dahahang nami, Ompu Saisio boru Pane on, apala tong di tingki on angka amang, dijou Tuhanta inanta, inongta na tahaholongi on. Jadi asa gomos hita tongtong martangiang tu Tuhan i, ala ulaonta marsogot di partuat ni inangta on, asa dipadao Tuhan sude nasa abat-abat, asa sangap, asa mardalan dohot ture sesuai dohot torsa ni adat Batak i dohot sesuai pengharapanta. Jala hita na sekeluarga, tapatulus rohanta. Anggo inongta on nunga be sonang on, borhat ma on mandapothon Tuhanna, taikhlas ma. Alana hita marulaon saut-saut do marsogot, unang be nian pangidoan nami, adong na tarindu da, amang da, angka ito da. Jadi adong be, asa sebelum hupasahat hami tu hamu acara on, asa hamu na mangkoordinir, tilu hamu sude amang, jumolo ma hita marende. Jadi, 220 tahun mulai marende hita, las dibuka. Abang Amri saya manunduk tangiang. Buku Ende 227, nomor 227. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Gondi Ho nama diringku ro di nasa langkangki. Gondi Ho nama diringku ro di nasa langkangki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Asa i hudunguthon hotbang ahu di lambungmi. Asa i hudunguthon hotbang ahu di lambungmi. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Tuhan Debata, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Jumolo ma ale Tuhan, dipasahat rohanami na pungu on tu adopanmu na badia i. Mauliate ma di Ho Tuhan. Ala tongtong do Tuhan di pangaramotionmu di hami saluhutna na sakeluarga pomparan ni Ompu Dewasa. Tuhan, marpungu do hami nuaeng dison, di tonga ni bagas ni hahanami on, na marsialahon Tuhan, naung nialapmu inang na huhaholongi hami sian tongatonganami. Tuhan, marsak jala maheu pingkirannami Tuhan, binahen ni parsirangon sian pardagingon i. Alai Tuhan, na pos do rohanami di arsak ni rohanami i, tu angka ari na mangihut di pudian ni inanami on, na lehononmu do di hami pasupasum na godang i, mambahen rohanami gabe sonang. Tuhan, mangido dope hami muse Tongtong tu adopanmu na badia i, tu ari marsogot Tuhan. Naeng pataruhonnami ma inangnami on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Jala huhut Tuhan, ulahononnami ma adat sihabatahonnami i na so maralo tu roham. Alani i Tuhan, gomos hupangido hami tu adopanmi, jongjong i marsogot Tuhan ulaonnami i. Ho ma na mandongani hami ale Tuhan. Ho ma Tuhan na mamparsahalai angka raja, mamparsahalai angka na liat na lolo di na mangulahon ulaon i. Asa marsangap Tuhan, asa marsahala Tuhan ulaon i, alai gabe hasangapon ma i di goarmu na badia i. Antong Tuhan, molo tung adong dope di tingki on Tuhan, hami khususna pinompar ni ompungnami Ompu Dewasa, na so boi ro di tingki on laho mangadopi bangke ni inangnami on, Tuhan, marpangidoan hami tu adopanmu na badia i, di dia pe nasida maringanan Tuhan, di dia pe nasida mangula-ula Tuhan, ramoti Tuhan, iring-iring Tuhan, tamparhon ragam ni parmaraan ni daging dohot tondi sian nasida Tuhan. Nang hami pe antong Tuhan na pungu dison, tongtong jagai hami Tuhan. Na lehon di hami ale Tuhan dame na sumurung na sian Ho i. Asa mardame sonang hami Tuhan tu ari marsogot di na mangulahon ulaon habatahonnami i. Huhut Tuhan, laho pamborhathon inangnami on tu paradianan parsatongkinan i. Antong Tuhan, tangkas sian pamotoanmu do Tuhan, pardosa na godang do hami Tuhan. Alai Tuhan, na pos do rohanami, sesaonmu dosanami i luhut, asa tung tama hami hapeahan ni pasupasum na marragam i. Antong Tuhan, jalo jala oloi ma Tuhan tangiang pangidoannami on, na husombahon hami olo marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho, huhut mandok mauliate. Amin. Pasahat hami ma tu hamu anaknami, bimbing ma para tinolohonku saluhutna, boha ma ulaonta na saringan. Di hamuna natuatuanami, inang tua na ro sian Medan, inang uda, inang uda Simiduk, suang songon i di uda Sabet, nang songon i di udangku na ro sian Jakarta, suang songon i ma nang di namborungku dohot amangborungku saluhutna, dohot angka laengku, dohot abang, dohot anggingku, sude ma hita tahe. Mansai las situtu rohanami, i ma di haroromuna, i ma di na paadop-adop bangke ni dainang on. Apalagi tung satahi saoloan do hita, boha asa denggan marsogot pesta, i ma ulaon partua ni inang on, i ma di adat sihabatahonta. Antong di hamu natuatuanami, mauliate ma di waktu on, na dilehon hamu tu hami gelleng ni uma on saonari, hami ma jo mamangke waktu on satongkin. Jadi, buat semua anak-anak inang ini sama cucunya, yang pertama dulu ya, nanti per keluarga 3 menit, biar singkat. Apa pun nanti yang mau unek-unek terakhir yang bisa disampaikan boleh ya. Nah, terus yang kedua, biar besok nggak bolak-balik. Ini nanti saput inang ini, saput inang ini, ini bagian boru, anak cewek, ya kan? Jadi, itongku semua sepakatlah. Sama borunya yang pertama lah ini besok diambil, kalau mau ditutup batangnya di gereja. Oke? Sepakat ya? Jadi, ho ma ito mambuat iman sudah. Oke, jadi sekarang mana si Teti? Kamu itu, nang itu di sini, obat-obatnya itu. Ala holongna do boi hita pajumpang marpungu di bagas tingki on. Di tingki on, di parborhat ni uma on, borat do tutu rohanami. Secara pardagingon uma on do pagodang-godanghon, sahat tu ujung ni ngoluna on, ndang hea muruk uma on. Alai di tingki on na boi didokhon hami, Selamat jalan ma di uma. Nga malum be sahit ni uma. Nga diurus hami sebisa nami uma. Memang nga panjou ni Tuhan i, molo nga panjou ni Tuhan i memang ndang tarambatan, memang Tuhan ma mangatur, nga diatur Tuhan i be. Jala hujonok nuaeng uma tu Tuhan i, tangiang pasahat tu Tuhan i uma. Asa diramoti hami sude gelleng on, dipahipas, dipatiur sude pardalanan. Jala tu joloan on asa lebih denggan angka parngoluan nami. Jala pasahat tu Tuhan i uma, asa tung ibu ro sirongkap ni tondingku. Nang didok uma sebelumna, jala na hupercayai juga. Burju-burju do dison abangku, edangku, kakangku, sude angka abangku dohot abang ipar, dohot keluarga sude selalu support. I do na hupercayai, memang tutu do matean inang di bagas sadari on, alai pos do roha tu Tuhan i, Tuhan do na mangaramoti ngolu nami. I ma jolo sian au, selamat jalan ma di uma, hipas-hipas ma hami sude, angka gellengmu, angka sahit sisongon i sae ma i. Diboan uma sae ma i. Unang be adong nian sisongon i, sai hipas-hipas ma hami sude angka na tininggalhonmu on uma, ramoti ma hami tutu Tuhan. I ma jolo sian au. Oke. Udah, udah. Horas di hita saluhutna na pungu di, pajono hita, pajono. Na pungu dison. Parjolo, mandok mauliate hita tu Tuhan Naibata, ala asi ni rohana, boi hita marpungu di bagas tingki on, di bagasan hahipason. I ma di na monding inang ni umak nami on, umak on, uma. Selamat jalan ma di ho uma. Nga malum be sahitmu uma. Sai. Sai angka anakmu, hami na tininggalhonmu on uma sudena, sai dilehon ma tongtong hahipason. Pasahat tu sude uma tu Tuhan i, asa hami pinomparmu on sehat, angka rejekina lancar di pudimu ma. Nang pe marsogot di acara ni penguburan di inganan parsatongkinan i, mardalan di bagasan lancar. Tuhan ma na mangaramoti. Mauliate. Ya, sebentar. Kita semua, kumpulan duka cita. Inang, kami berdiri di samping Inang. Inang sudah sembuh. Inang sudah tidak sakit-sakit lagi. Di sini Inang, kami bawa cucu Inang, Felix, Cia, ada di samping Inang. Pasti Inang juga sudah lihat di surga. Kami akan percaya Inang sudah bersama Bapak di surga. Selama ini Inang, mungkin banyak kekurangan kami, layanan kami ke Inang. Almarhumah Inang, beginilah kami. Kami yakin dan percaya Inang sudah senang di surga sana. Inang, banyak harapan-harapan di keluarga kami, Inang. Biarlah Tuhan yang memberkati kami, memberikan kami rezeki yang daripada Tuhan. Selamat jalan, Ayah Inang. Akan kami selalu kenang nasihat-nasihat Inang yang sudah Inang berikan kepada kami. Inang selalu bilang, "Baik-baiklah, Hela, sama semuanya, ya." Ya, Inang, itu akan kami tepati dan kami akan laksanakan. Inang, jadi selamat jalan, Inang. Besok juga Inang akan dikebumikan. Kami yakin dan percaya semua akan berjalan lancar dengan penuh tuntunan dari Tuhan. Inang, selamat jalan ya, Inang. Doakan kami sehat dan penuh sukacita selalu. Terima kasih. Selamat jalan, Opung, bilang. Selamat, Opung. Oh, udah. Oke, Felix, Felix. Felix, Felix. Bilang. Selamat. Selamat jalan, Ompung. Oke, udah, udah, udah. Debata ma di parmudi ni umak. Umak, umak, bisa ini, umak. Dan tahu koordinasi, umak. Selamat jalan ma di ho, umak. Podami, burjumi, labumi, ingoton nami ma i sude, umakku. Mangkorasi ma tondim tu hami sude tu na parmon. Anggiat tutu hami salam ditambai Tuhanta ma di hami pasupasu. Dilehon ma di hami angka hapistaron, nang songon i angka rejeki. Selamat jalan ma di ho, umak. Sehat-sehat ma hami sude pinompar. Songon i ma. Shalom. Inang nami na burju. Kalau mau ikut kehendak hati, sungguh inang nami. Tapi Tuhan berkehendak lain. Hari Tuhan sendiri dalam situasi kerja kami di Batam, tiba-tiba dapat kabar semua. Seperti tersambar petir, seperti tidak percaya. Tapi kami percaya semua ini kehendak Tuhan, suka Tuhan yang mengatur. Selamat jalan ma buat inang kami na burju. Kami sudah dengar semua podamu, kami pegang dan kami akan jalankan semampu kami. Serta kami juga anakmu, cucumu, biar bertambah-tambah bahagia, sukacita ke depannya untuk keluarga besar Ompung Salisibu. Selamat jalan, Inang, dah. Oke. Ya, oke. Sadari on, ima na martugashon parmonding ni umak nami on. Umak, mauliate ma di burjumi, mauliate ma di podami, mauliate ma di sude na uli naung binahenmu tu angka gellengmon. Di pudian ni arimon ale umak, ditambai Tuhan ma di hami saluhutna pinomparmu angka na denggan, angka pasupasu na sian Tuhanta i. Selamat jalan ma di ho umak nami na burju. Selamat jalan. Mauliate ma tutu di Tuhanta na marlian hahipason tu hita saluhutna na pungu dison. Jadi au ndang pala godang dohononku be di parsirangan tu inang on. Inang, uju di ngolum sipartangiang do ho. Ditangiangkon ho do sude hami sudena angka pinomparmu. Jala di tangiangmu inang, hubege hami do i. Ingkon parsidohot do dainang on tu surgo i. Porsea do hami isi inang, na ingkon di siamun ni Tuhanta i do ho inang. Jadi inang, angka tangiangmi tu hami sudena angka pinomparmu, sai dipasahat Tuhan i ma i. Dipasahat Tuhan i ma angka pasupasuna tu hami sudena angka pinomparmu. Jadi jolo di jolo ma ho inang, pudi di pudi ma hami saluhutna angka pinomparmu. Selamat jalan ma inang. Mauliate ma di hita saluhutna. Oke, langsung si Cok. Oke, oke, oke. Selamat jalan, Ompung. Selamat jalan, Ompung. Oke, lanjut. Ompung, Ompung, semoga Ompung tenang di surga sana. Dan selamat jalan, Ompung. Oke, makasih. Selamat jalan ya, Ompung. Udah sembuh ya, Ompung. Nggak ada lagi penyakit, Ompung. Selamat jalan, Ompung. Oke, lanjut. Lanjut ma ito. Si di Tuhanta, mauliate di hita saluhutna. Oma, i do tutu ma angka poda naung nilehonmu tu hami saleleng ni ngolu. Anggiat ma i tutu margogo hami mangulahon i. Jadi ma hami tutu gabe angka sesuai dengan harapanmu, angka gabe angka anak na denggan, na burju, gabe sitiruon. Jala anggiat ma tutu hami tongtong horas-horas, sehat-sehat. Pajonok mik ini. Sehat-sehat. Jala songon i pe tutu angka pahompu on, sai diparbisuhi Tuhan. Gabe angka anak na hasea ma tutu on di jolo ni dongan jolma, tarlumobi Tuhan, tarlumobi di adopan ni Tuhanta. Jadi songon i ma, Oma, selamat jalan ma, selamat tinggal ma di hami. Semoga kami yang ditinggalkan diberikan kesehatan dan panjang umur. Oke. Baca. Selamat jalan ya, Ompung. Oke lah. Baca. Ompung, selamat jalan. Ompung, selamat jalan, Ompung. Kami sehat-sehat semua. Oke, lanjut. Selamat jalan ya, Ompung. Sehat-sehat kami, Ompung. Oke. Selamat jalan ya, Ompung. Selamat jalan ya, Ompung. Jangan sakit lagi, Ompung. Selamat jalan, Ompung. Iya. Ompung, Ompung, dengar ya, Ompung. Ompung, pas tahun baru masih kau peluknya, Ompung. Masih kau peluknya, Ompung. Bilangnya, panjang umur, Ompung. Biar ada nanti pas aku lulus, Ompung bisa lihat lagi. Tapi perginya Ompung duluan. Nggak ada lagi nanti yang manggil-manggil aku ma, Ompung. Udah sakit, udah sembuh sakitmu, Ompung. Selamat jalan ya, Ompung. Oke. Oke, oke, oke. Dah, dah. Oma, omakku na burju. Nga malum be sahitmi, Oma. Oma, di parlaomu, Oma. Sehat-sehat ma hami. Tamba ma angka sijamitang ditangati hami da, Oma. Omakku na burju, na uli lagu. Mauliate ma tutu, nunga hita ro tu Tuhanta di ulaon dohot ni roha manang sarimatua ni dainang on. Jadi tutu di hamu inang, nunga malum be sahitmuna, ndang ganjang be sidohononku inang. Selamat jalan ma inang, selamat tinggal ma di hami. Molo tung adong hahurangan nami, hau sandiri hela inang. Denggan do paboaonmuna inang, so tung gabe sian angka parsahiton. Paboa hamu sian angka parsahiton inang da. Apalagi sian parningion inang da, so tung adong sian parsahiton. Selamat jalan ma inang, sehat-sehat ma hami, angka pinompar na ditinggalhonmuna. Semoga selalu tenang di sana dan semoga acara ini dilancarkan. Selamat jalan, Ompung. Nang, selamat jalan lah, Nang, ya. Malum saya kemudian, Nang, dan kita koordinasi, Nang. Kami percaya, Nang, Inang mendapat tempat yang terbaik, Nang. Jolma na burju do, Inang. 13 taon au jadi parumaenmu. Ndang ke au muruk, Inang. Ndang ke au bege hata na so tabo sian ho, Inang. Selamat jalan ma, Inang, da. Selamat jalan ma, Oma. Molo hubereng boju marhurus, marsahit, rap do rohangku ma. Sai holan tumak ho do rohangku. Hubege ho marsahit, holan tumak ho do rohangku. Huinot do burju ni Oma. Molo so hutelepon, molo ditelepon on do ahu. Molo baru kabarmu. Tung na sari do umakku. Sai pingkiranku do torus. Tingki marsahit, Oma. Sai holan hupingkiri torus, Oma. Alai ma haroa. Rencana ni Tuhan yang terbaik. Boi dia tandok hami, Oma. I ma na terbaik. Na malum be sahit ma. Na malum be sahit inang dihilala ho na hansit i. Asi do rohanami. Alai ndang boi dia tarbaen hami. Merasa berdosa do hami. Alai ndang dia tardok hami. I ma sahit ni uma on. Sai marusik-usik do hami tu angka amangnami. Boha do baenonta uma na so binoto ni uma on, na so binoto ni angka ibotonami. Asa unang marsala hami, unang mardosa hami. Asa boi denggan roha ni inang on, umanami on. Asa boi tulus pingkiranna. Unang adong pe banding umanami on. Sering do hami pajumpa mambasu umanami on. Aha do sibaenonta tu uma on asa na terbaik? Boi. Nga i ma na terbaik. Uak terbaik sian Tuhan. Selamat jalan umakku na burju. Selamat jalan uma. Jangan benar-benar pura uma. Urus uber do foto i uma. Ndang porsea dope au. Taon baru na lewat, sude na mauli di uma. Ndang foto hita uma. Na laho borhat au tu Batam. Ndang boi tardok amangna, ndang boi huanggukhon di jolo ni umakku. Gabe asing rohana, na rohangku do. Huaor umakku na ndang tardokkon, ndang boi hubaen ilungku di jolo ni umakku. Andor gabe diboto sahitna, na rohangku do. Ai dia do mujizat sian Tuhan. Umak. Hubaen pe ni rohangku ma. Ate nang bue ni rohangku ma. Sonari pe sonang ma uma. Ho be hami be na tolap gogo nami ma. Emang ina ma na terbaik. Sonang ma ho ma da. Sai sonang ma ho. Jala sai disiamuni Tuhan i ma ho di surgo i. Oke. Sini, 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 coba, coba. Selamat jalan, Ompung na burju. Oke, sonang ma Ompung. Sonang ma Ompung. Pajumpang do Ompung doli. Pajumpang do Ompung doli. Baik. Oh. Selamat jalan. Sok, sok, bereng ini. Selamat jalan, Ompung. Semoga Ompung sehat. Oke. Ya. Terus, Om Duno. Selamat jalan, Ompung. Tak terasa, tapi pas marsahit Ompung, dilehon Ompung dope tu au hepeng. Alai nga sonang be Ompung di siamun ni Debata i. Semoga hami pinomparmu na tinggal on sehat-sehat. Selamat jalan, Ompung. Oke, Dir. Selamat jalan, Ompung. Semoga Ompung bahagia di sana. Dan untuk kami yang tinggalkan, semoga diberi kesehatan dan panjang umur. Lanjut. Selamat jalan ma, selamat jalan ma, Inang. Sebenarnya Inang kurang si dohononku, alai tung pe lam sadia si dohononku, selamat jalan ma. Inang, hari Sabtu pagi sekitaran jam 4, didokkon Inang do tu au. Sai dapotan godang ma jalo pasu-pasu sian Tuhan i. Jala tu hamu sude ianakhon. Nang songon i pahompuku pinomparmu, sai angka ganjang ma umurmuna. Jala godang jalo hamu angka pasu-pasu i sian Tuhan i. Nian olat ni na tolap ni gogomuna. Dipaubathon hamu do au, diurus hamu do au, i ma hata ni Inang na di ari Minggu pagi sekitar jam 4-an. Inang, sai dipasahat Tuhan ma tutu, dipatulus Tuhan ma tutu sude Inang tangiangmuna i, na pinasahatmuna tu Tuhan, asa dipasahat tutu pasu-pasu i tu hami, jala dilean hami siganjang umur, jala dilean di hami Sada ni roha di hami ianakkonmuna, jala siganjang umur hami, jala sude pinomparmuna on angka jolma na hasea ma on. Songon pandokmuna i, hamu sude gellengku sai burju-burju tu ahu. Asa songon i ma dohot ni angka parompuki tu hamu, ninna hamu ma tingki i tu ahu, inang. Sai dipasahat Tuhan ma i, dipatulus Tuhan ma tu hami sude, inang, tangiangmuna i. Jala hami, inang, parmingguta hami. Nga leleng hita, inang, rap tu balian, rap tu onan, rap pesta, rap tu dia. Rap do hita, inang, saleleng on. Di na piga-piga ari on, inang, sipata ndang muse hami, inang, naung marujung ngolu hamuna. Alai rap di belakangan on, rap di olo ma huparrohahon. Jala hupingkiri, inang, toho do hape na mate, inang, on, ninna rohangki, inang. Ise ma hape donganku be di huta, ninna rohangku be, inang. Di pudimuna, inang, sai lehon Tuhan i ma hasehaton di hami. Molo dibereng hamu hami, inang, dohot angka pahompumuna on, molo so bereng hamu ma hami, inang, asa sehat-sehat hami saluhutna pinomparmuna on. Mauliate ma. Jadi tu omakku na burju, molo dung hona sahitmuna ma, sai rap tangiang hita, anggiat ma dung sahitmuna ma. Jala sai tangiangkon ho do tong sude pinomparmon, asa sehat-sehat sude, asa dipasupasu Tuhan, diramoti Tuhan. Jala angka sude do angka anak boru sude berjuang tu hami. Asa roha ma leleng dope juma mangolu sehat nian do na dope alai perjuangan i ma, Tuhan do na lobi huboto dia na terbaik. Jala boha pe hubereng hami, ndang na sarita ma hami. Pasrah do uma, pasahat do uma tu Tuhan i, asa sahat tu surgo i. Jadi uma selamat jalan ma di ho uma da. Toho do uma, hurang na sidohonon dope, ala ho do patuli-tuli angka pahompu, ala anggiat ma dipasupasu Tuhan hami sude. Selamat jalan ma di ho uma, sahat ma ho tu surgo i, pasupasu Tuhan i dohot Bapa da. Oke. Udah nggak sakit lagi ya, Inang, ya. Inang berjuang luar biasa. Terima kasih, Inang, sudah sayang sama kami semua. Doain kami semua sehat-sehat. Doain cucu Inang semua supaya tercapai cita-citanya. Ya, Inang, ya. Kami sayang Inang semua, ya. Ayo, Mama, Mama. Udah istirahat sekarang. Ompung, terima kasih sudah berjuang sampai detik-detik akhir. Tapi Tuhan punya rencana lain untuk Opung, untuk keluarga kita. Terima kasih juga Opung sudah memberikan kami waktu di Batam selama 2 bulan untuk menikmati momen-momen terakhir bersama Opung. Biarlah cita-cita Opung untuk cucu-cucunya disaksikan oleh orang tua kami semua. Tenanglah di sana, Opung, dan berkumpul bersama Opung Dora. Uma na burju, uma na lagu, mauliate nga gabe anakmu. Mauliate di sude pambahenanmu tu hami gelleng. Sai marparbue ma, sai marboras sude pambahenanmu uju di ngolu tu hami sude gelleng. Sai sahat ma tangiangmu uju di ngolum. Sai saut tong sude tangiangmu, sude hami gellengmu. Mauliate ma, Uma. Adong do nas ni uma on. 2 Timoteus 4 ayat 7. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman. Sonang ma ho, Uma, di lambung ni Debata. Selamat jalan ma, Uma. Anggiat ma tutu diajari Tuhan i hami, Inang, asa lam marbisuk hami, lam tamba, lam dipasupasu Tuhan i ma tutu, Inang, angka pasupasu di hami, lam sada hami, Inang, angka na marhahamaranggi. Anggiat ma, Inang, lam dipatulus Tuhan i tangiang ni Inang na saleleng on tu hami pinomparna. Asa tulus angka cita-cita ni ompum on, Inang, saluhutna dilehon di hami angka rejeki dohot dilehon di hami hasadaon, Inang. Selamat jalan ma, Inang. Selamat jalan ma, Inang. Jadi, kebetulan juga nai pahompuna nang roan no tangan waktu satongkin. Oke. Jadi, aha ma tutu di ho, Uma. Selamat jalan ma di ho, Uma. Nunga sonang be dainang na burju di lambung ni Tuhan i. Sude tonam, aha pe na didokkon ho tu gellengmu, tulus ma i, Uma, ditangihon Tuhanta. Borhat ma ho, Uma, di bagasan hasonangan, nunga malum sahitmi di pudian ni ari on, ale Tuhan. Sai lam ditambai Tuhanta ma tutu di sude pinomparmu angka hahipason, hagabeon dohot angka sijamaon hita. On pe, Uma, nunga sonang be ho. Tulus ma sude, patulus Tuhan ma acaranta tu marsogot. Sudena aha na didok ho mulai na bulan 12 i tu hami angka gellengmu, anakmu, borum, parumaenmu, hupasadasada hami do i, Uma. Asi ma roha ni Tuhanta, sai ditangihon ma tutu tangiang ni Uma i. Songon i ma hata sian hami, on pe di hita saluhutna, keluarga besar Ompu Dearsa, songon i ma uda hata sian hami, apala tubu ni dainang on. Mauliate ma. Oke. Oke, oke. Mauliate ma di inang. Jadi,